Vita ny 65 ans anniversaire indépendant, atsika jiaby samy nahita vokany. Ao ny ravoravo, ao ny nalahelo, ary ao kosa tsy nahatsapany hoe fahorian'ny malagasy. Fa any sisa nataondreo hoe ary nahazatra reo fitondragna ty moa oera fety lava. Tsy le fahoriana ny vahoaka ny mampalahelo roa, ny mampandiniky roa, fa hoe fety tsotra ho vita. Imaginenareo hoe jet d'eau firy mètre cube lany nataondreo taminazy, mba sy vavaliandreo baka volagna zay. Nefa ny vahoaka mijaly rano. Anao magnano oera rano motro, zany hoe eau et énergie andeha ataonao oera ny vahoaka, nefa ndreo raha reo mandreraka ary mamono vahoaka amizao. Atsika jiaby mahay fa rano de fiaignana, eau la vie. Nefa nanareo fitondragna, aleonareo lavitra, mandany des mètres cubes d'eau amy oera, tsy karaha nareo handiniky hoe ino hevitry azahoan'ny zaza malagasy, ny malagasy jiaby rano. Aleonareo nagnano gaspillage n'électricité que vahoaka iaigna amin'ny hazavana. Io koa baka ndraikindraiky mampivolagna zay eto hoe ataoko hoe misy défaut zao aminareo vahoaka, amitsika vahoaka, kanefa tsika tsisy choix. Déjà tsika fa fiaignana tsika zara fa miaigny, donc atsika koa fa tsisy fiaignana, dikazegny atsika fa tsisy fivoarana, fandrosoagna amle hetsika. 16 ans ro nitondra. Premier ministre atsika 7 ans izy io, tsy hitatsika ino raha nataony. Ndre pont aroeny mahavavy tany 9 fotsy voamboatrany. Nefa ndraiky reo mandany milliards et des milliards andra raiky, ndre tsy ataoko andra raiky. Tsy ampitapakandra reo nagnano raha nataondreo talaka iarivo. Ino ny antefan'ny vahoaka amle raha? Ino raha nazon'ny vahoaka? Fafinaretana mitondra ino? Eritreretina fa 80% de population sur 30 millions de population ny pauvre. De tsika magnano raha karaha regny. Zegny ve mpitondra andaigna boaka atsika agnatin'ny jaly misy atsika? Tsy haiko anjaratsika mandiniky. 80% ny peuple amy 30 millions population, anao mandany 2 mètres cubes et 2 mètres cubes d'eau ndraiky motro électricité énergie zegny. Zisk'ambiegna tsika andeha andesigny amy lalagna karaha zegny. 16 ans za. Ino raha nazontsika tagnatin'ny oera 16 ans nandesindreo? Nivoatra fiaignanatsika? Nandroso pays tsika? Non, tsisy pays nandroso. Tsisy raha nazon'ny vahoaka mba hoe ka hoe miaigny ny pauvreté tsika, contraire ny tombo. Ke zegny aviany volagna ndraikindraiky hoe misy koa ne le raha atsika vahoaka koa ne ny tompon'le problème fotony nagnino. Atsika lera vita zao feto,
hitrehitrehitsika jiaby. Nefa ny lera havy agnano fety, rodogna antsika jiaby. Adigna antsika jaly fa fety ty koa ne vita antsika impody amy jaly. Raha ataondreo olo reto ane koa vita ro milebaleba fa antsika mijaly. Non, antsika loso. Ke azovy amizay zegny ny tokony andiniky misimisy kokoa amindreo olo roa io, peuple ndraiky mpitondra. Zegny aviane miady hoe fa trop tsy fijireny fanjakagna mpitondra antsika reto atsika peuple. Fa ro mila ny hoavindro, ny mety amindro, ny oeraoerandro, juste hoe lazandraha. Ro ne volaniko aminareo, za personnellement za tsy mahita hoe ino la légende mety atao agnatin'ny histoire ny Madagasikara ke nataon'ity fitondragna ny TGV tsy haiko Mapara, tsy haiko Salopara, tsy haiko Diamara reto. Tsy hitako hoe za tsy mahita, tsy haiko anareo misolelaka minono mety mahita fa za aloha tsy mahita parce que za vahoaka. Resaka bus io korangisitsika eto. Atsika kazabadoeny olo bado. Io tsy bus électrique na hoe bus électronique. Izy baka fa navadiky ndreo koa fa hoe bus électronique. Hay. Karakory ma bus électronique? Tokony agnontanianareo baka ro ino ma bus électronique? Tomobile jiaby zokony électronique, montre jiaby zo électronique. Ke tsy hitako ino ma bus électronique izy. Na ino reo tamy voalohany volagna hoe bus électrique 100%. Atsika kazakadalendro. Azakadalendro tsika. Igny bus igny vidiny araiky foatriny 1 milliard francs malgasy magnano hoe. Compte fa koa folo amin'ny milliard zegny fa maro raha mety vitatsika an-tanàna eto, an-tanàna ao. Fa bus hybride, zany hoe bus io tian-drajoela tsy tian-drajoela, io tsy maintsy asiany carburant. Igny carburant midriky agnatin'ny bus igny magnodigny moteur anazy, misarge le moteur. Économique izy amizegny. Miegny plus zegny carburant hoaniny ndraiky le pollution aboakany. Fa atsika kazakadalendro bus électrique ou électronique, non. Na vienne automobile électrique ou hybride parce que afa miady amin'ny pollution ny manapahezana. Ialagna am'le setroko. Iarovagna ny tontolo iainana. Fahazabadoigna vahoaka. Déjà, atsika zao volaniko, samy magnapitra question mivatategna atsika, hoe voatsela teo reo nagnano session normale ny député ndraiky sénat. Nagnino tsy nasiandreo LFR, loi de finances. Donc, poser amizay question hoe baka taia, vola taia ny vidianagna bus reo. Zay tsy mivolagna contre, tsy koa nde hodignareo koragna rozoky be contre. Zay tsy contre. Fa aboala raha transparent. Madame ministre, budget et finance. Nagnino tsy ambaranao zay oui, vola boka taia amana milliard mivangagna bus io. Ary azovy tantagna zo, azovy tompiny. Fa de hoe navy bus électrique.
Abôka koa 2 jours après, bus électronique. Hay. Karaha io boka nataonareo namono olo jiaby zo io. Nisy olona nagnano poison. Baka amin'ny valavo. Nandeha analyse nalefan-dafy. Atsika zao ndraiky nazo résultat. Fangala 2 semaines résultat iny nalefan-dafy. Atsika tsisy mahay hoe nandeha an-dafy aia. Ka justement baka atsika talohany nahay nisy bus Fibata, nisy bus Fima, nisy bus Antafita njovy ny fanjakana. Kenagnino araiky ty tsy saky ambara hoe bus njovy moa io, vola njovy, vola taia. Fa ankadalegna vahoaka. Zany teto fa nivola misy raha maloto koa andeha ataon'ny Rajoelina matoa ny gouvernement ndraiky ministre en finance tsy nagneky nagnano loi des finances 2025. Dikan'izay mazava ho azy. Io tsy bus mpanjakana, io tsy bus mbahoaka, fa andeha tsitrefagna atsika koa. Andeha tsitrefagna atsika koa. Agnano kongomatsy anero zao. Mihina re le maty. Nampidiry ny bus. Tsara izy nampidriky bus. Ninjovy. Iasa ho anjovy. Ary vola midriky amzo mandeha ia. Tsisy naetsika jusqu'à niany. Ary tsy saky ny volagna raha zegny. Na ministre ny transport magnitsy tsy masaky vola. Tam bus regny navy anareo tsy naregny ministre en transport ny koragna ny volagna hoe navy bus zo. Ndre reo zio mbola andiniky ino agnarana andeha ataondreo amin'ny bus io. Za fa nagna publication tagny agnaran'ny bus io. Fa io tsy bus mbahoaka, fandihina vahoaka. Fa le atsika tsy mety tontohitry saison la olo titio namona atsika nampipaka jante atsika magaga mampalahelo. Firy malagasy ny vonendro. Za tsy volagna tam 2009, za tsy volagna 2019, za tsy volagna isan-taogno firy olo vonendro. Ro io koa sady vampira na hoe Dracula. Ro mitsetry lion'olo fo. Atsika nefany abatoegna, avandesana. Tsisy raha marina. Donc normal ngiahy tsay Christian zay milaza fa hoe premier ministre tsy masaky miatriky mpagnano gazety izy. Tsy saky izy milefa mpagnano gazety. Ministre en finance ndraiky nagnano ino fifanankalozana tamin'ny mpagnano gazety ministre en finance madame Rasimbelo. Tsy saky ny madame Rasimbelo zegny. Gouverneur ny banque centrale tsy masaky ny volagna. Or banque centrale atsika tsisy vola o. Normal baka tsisy vola o ndre ministre ny budget finance o tsisy vola. Akory maton'ny banque centrale ho anambola. Mampalahelo. Atsika vahoaka amizay ataondreo mahisa. On magnano abus de pouvoir amin'ny fitondragna ty. Bonsoir. On magnano abus de pouvoir. Ny gouvernement tsy volagniny tsy miraharaha vahoaka. Azala. Maro olo naty talohan'ny 26 maro olo maty tagnatin'ny 26 mbola maro olo maty niany.
Rajoelina niasa aloha aminareo, fitondragna ty niasa loha taminareo, non, fetotro tsy vitany nampiasa loha reo. Ndraiky nagnafarana maramila chinois nandeha agnaty défilé mitsika teo. Oh, tsy problème, fomban'olo. Ndray en France 14G misy maramila baka amin'ny pays sasany miparticipe. Fa tiane atsika dia fa mahay chinois ne mpangorokarena amintsika ato. Ino raha tsy alainy chinois amintsika eto? Niany anareo miendro bus. Atsika zay tsy mahay hoe ino moa naviany bus ty, aia volany nagnaboahana nidirany bus ty. Mazava ho azy, volamena ny bitseka, ambilobe voimary namboary ingy. Bon, valeran'ny volamena nalainay, amenay bus anareo. Bridge. Izy amizay ndeha ataondreo fa bus électrique, nanomboky nomaly koa reo volana fa bus électronique. Tanareo jeu-ndreo zegny ahodikodindreo. Nataondreo ne igny laky arivo igny le plus vite possible amonoandreo motro le resaka hany mamono atsika vahoaka. Atsika zao nefa dignatsika hany mamono atsika. Nivonendreo tamizigny atsika hoe nandeha nizaha jeu d'eau, nandeha nizaha ino chaudron. Azalahy, za tsy magnametsiny gouverneur any Ambositra sy ny mpitariky fanjakana Ambositra tsy nagneky nagnano 26. Marindreo vahoaka maro maty Ambositra, anao ndeha hagnano fety. Tsisy ke mba hoe deuil une journée. Mampalahelo ry vahoaka. Mba dinihana roboka zegny. Mba nino raha nandalo tamitsika teto fatiny maro karaha ike, mba nangala fepetra ministre mponina, ministre ny sécurité publique, indrindra fa izy Rajoelina président hoe magnano deuil atsika. Zava raha nandalo tamy jeu des îles, nagnano deuil Rajoelina? Izy tsy nagnano deuil. Ndre izy tsy nandeha ta l'hôpital tary fa olo jiaby naratra ndraiky naty regny. La même chose, naty ny hanigny olo jiaby zo. Nareo ndraiky Rajoelina nandeha nizaha olo ta l'hôpital? Izy tsy nandeha tagny. Amy télévision atsika tsy mety avy jery. Donc tsy adalany zay mivola. Apetraka atsika état fédéral, apetraka atsika budget provinciaux. Fa io koa mbola io central io fo iegna atsika Madagasikara eto atsika tsy tafiboaka. Tsy possible. Zahava Komoro hely Komoro karaha bezany Ambariobeko na bezany Komoro. République fédérale islamique des Comores. Aia Komoro io. Taloha Comorienne mandeha mianatra amin'ny université tsika. Zio ndraiky tsika mandeha agny sens inverse. Maurice, Seychelles, La Réunion mianatra tamitsika taty. Zio ndraiky tsika mandeha amindreo agny, ora tsika tsy mahazo mandeha agny koa tsy mahazo visa. Bourse zegny baka anao koa tsy maintsy malama, anao koa tsy rakoto tsy rabe agnaranao na hoe andrianina, anao tsy azo bourse andeha l'extérieur zegny. Boursenao Mbotovorona, boursenao Mbohitsaina, boursenao université Diego Majenga, Toliara, Tamatavy. Fa hoe anao andeha bourse Canada, Chine, anao magnanaova agnarana rakoto fa anao koa agnaranao Boantso, Ajojo, anao tsy mety mahazo bourse. Ah oui, fotony potehigna l'éducation baka atsika bato, potehigna les cultures baka atsika diadiavigny. Le fomban-drazana fa tsisy. Aleo boka tandrignesatsika
volagna ny président Macron. Fotony am'le 30 baka normalement le fivoriandro comité mixte la France ndraiky Madagascar am'le resaka îles éparses. Zay heteto fa nivolagna le fangalagna îles éparses tsy problème fa koa fitondragna ty problème angalatsika îles éparses. Ary monde entier fa mahita hoe tsy possible andeha angalatsika îles éparses koa fitondragna ty. Fotony ino? Nosy rô io ary nosy tsara, plazindreo tsara. Ndetsika eto fo nositsika andeha lafindreo amin'ny Qatar, Saoudi. Nositsika nosy mitio, nosy ranja, nosy sakatia mbola point d'interrogation. Rô zio fa miady koa mila angala nosy ara, mila angala nosy lava. Teteky moavy koa nosy Sainte-Marie. Ke intsakaiky angala îles éparses fitondragna ty. Rô tsara le îles éparses tadiavin'ny fitondragna ty fa andeha amia îles éparses ry Saoudi ndraiky ry Qatar parce que gaz pétrole ô. Gaz pétrole ndreo am Qatar nefa fa presque miegny beaucoup fa niegny lavitry. Normal rô maniry zalaky angala îles éparses baka idirandreo ary. Donc zay mombokevitry Emmanuel Macron. Marigny volagna Macron tsy possible gn'amezan'ny la France nareo io nambarany marigny ane. Fotony atsika pays riche tandrema fa banque iny zala io alohan'ny izy navy président république ane izy ministre de finance et budget de la France. Donc même peuple la France mijalijalely en pesos fa peuple anazy miegny. Fa atsika ino raha tsy anagnatsika? Andranomasina atsika misy, antety atsika misy, ambany tany atsika misy, sela abakabaka atsika manana. Nefa atsika tsy mety miary. 16 ans ro io. Mba niarigny atsika tsy ni avance même un pas. Contraire atsika recule. Tsaronareo teto zany vola misy raha ataondreo hoe à l'infini. Atsika fa ny ohatra ny à l'infini. Atsika fa tsy agnatin'ny rayonny à l'infini eky fa ny ohatra. Ke aleo tandresatsika boka fagnazavan'ny Macron oui koa tiandreo izy tantagnana miaraka le raha apetraka comité mixte les îles éparses, c'est-à-dire la France namatsika hitantagna izy fa io koa le miagna fitondragna ty atsika mampamangy. Izy koa ro mitia Madagascar mary, izy koa ro tia hazo îles éparses mary. Ampidiana amin'ny vahoaka nosy mitio, ampidiana amin'ny vahoaka nosy ranja, ampidiana amin'ny vahoaka tany vahoaka jiaby nalenareo gauche à droite aty igny nanagadradranareo olo nandravanareo tragnon'olo. Fa nareo andeha angala îles éparses ndreny io alafonaroky intsakaiky ary richesse be ambaniny eo io ke la France andeha agnamianareo io areo tsy adala. Sauver 5 peuple atsika 80% sur 30 millions population pauvre. Zany za sitiny Banque mondiale fa komoaly fa raha io tsy saky ministre de l'éducation volagniny atsika mikoragna azy io agnatin'ny sitiny azao ty PNUD UNESCO i Banque mondiale 85% population. Sady tsy mahay mamaky teny tsy mahay manoatra nefa ny talohatsika 5%. Atsika zao ny tombo lavitry parce que nabadoegny potena éducation. Aleo tandregnesatsika Macron
D'intégrité de territoire, mais Madagascar, justement, réclame cette intégrité de territoire concernant les îles éparses. Vous avez dit en 2019, les îles éparses sont la France. Est-ce que vous envisagez une restitution de ces îles? Non, ce que nous avons décidé de faire avec le président Azoal, c'est d'avoir cette commission mixte, ce qui était inédit, et de dire justement, il y a eu des avis internationaux, tout ça a été fait, on sait, et plutôt que de rester dans la confrontation de points de vue, eh bien, nous allons nous concerter pour prendre les grandes décisions qui touchent les îles éparses. Et donc, on a mis en place cette commission, elle s'est réunie. Elle va d'ailleurs se réunir, nous en avons pris la décision ensemble le 30 juin prochain à Paris. Et en quelque sorte, on la gère ensemble, en bonne intelligence. Et c'est comme ça, je crois, qu'il faut faire. Et donc, ces îles éparses, elles ne doivent absolument pas être un sujet de différent entre Madagascar et la France. On a tellement de défis. Aider un pays qui a 80% de sa population sous le seuil de pauvreté à réussir, c'est beaucoup plus important que revenir dans ces débats qui sont picrocolins. Par contre, ce que nous devons faire, c'est réussir à le gérer de manière respectueuse. Et donc, on a classé, on protège ensemble. La France s'engage pour mettre à disposition aussi sa flotte pour assurer cette protection, mais on décide ensemble de manière respectueuse. On se respecte et on discute. Et donc c'est comme ça qu'on va continuer d'avancer. Et pour moi, la bonne solution, c'est cette commission mixte. Et au fond, c'est exactement l'illustration de nos discours de tout à l'heure, main dans la main, solidarité. Donc Madagascar n'aura jamais la souveraineté sur ces îles éparses. Mais est-ce que vous pensez que la priorité aujourd'hui des Malagasy, c'est d'avoir la souveraineté? C'est ce que Madagascar demande. Madagascar, certains le demandent, d'autres non, il y a des désaccords. Par contre, je crois que ce que demande Madagascar, c'est d'avoir un partenaire qui les respecte. Ce que fait la France avec cette commission mixte, c'est d'avoir un partenaire qui l'aide à réussir ses vrais défis, qui sont plutôt celui de la sécurité alimentaire, de la réussite économique, de la sortie de la pauvreté, de la réussite éducative, et c'est ce qu'on fait. Il y a des résolutions des Nations Unies qui demandent à la France de restituer ces îles. Il y a des résolutions qui disent les deux choses, comme vous le savez, si vous êtes honnête et transparente. Et donc, parce qu'on a décidé justement d'avancer, nous avons considéré ensemble, nous deux, président souverainement élu par chacun de nos peuples, d'avancer sur cette commission mixte. Et je pense que c'est la meilleure solution. Zay mazava volagna président Macron igny karakory nandeha ataontsika hitana zo hatana zo ndray pauvreté mitsika tsy voasauvetsika maro 80% mahantra zegny. Zahava tantara alohan'izy navy teo 2009 koa atsika tsy natratra 60 na 50% pauvreté. Fa rango naviendreo eo atsika navy 80% pauvre. Ndraiky atsika zao la queue. Nefa atsika manakareny. Andeha angala ze pars. Andeha lafo. Andeha takalo koa. Atao contrat 50 ans, 100 ans. Aboko amizay mpanaovagna fety à gauche, fety à droite, zegny hoe aty ary. Tsisy olo contre, fa koa fitondragna ty tsy mety amiagna raha tsara. Tsy possible. Tsy possible. Ino raha tsy nirobatin'ny fanjakagna ty? Ino raha natsangan'ny fanjakagna ty? Ro nefa ny mandrobaka. Tsisy. Za tsy nahita 16 ans ro io. Za tsy nahita hoe ndray l'usine araiky tsy natsangana andreo. Contraire l'usine nisy teo novonegna. Za va raha nisy zao io. Raha ataony zanany. Azovy la olo igny arena. Azala. Tanin'olo. Hainao fa ty tany Tiko. Azovy ma Tiko. Tany Ravalo managna taratasy titre borné. Anao zanaka ny président république, anao mila mandidy manapaka. Hoe fa mila ampidirinao eto ny Qatar sy ny Saoudien. Io matany babanao sa tany mamanao sa tany dadilahinao. Nagnino ma tsy ampidirina rory Ambatobe amina rory ro. Ampidira Ambatobe ry baka zala. Ino placenao amin'ny gouvernement malagasy Arena Rajoel ke anao mila mandidy manapaka mampidriky olo
masantoko mahamebaka agny agnatin'ny tanin'olo. Na iny tsy ampidirino agnaty lakoriny babanao ary, Ambatobe ary, ampidiragny. Tana incroyable. Atsika vahoaka mandinia. Izy io ne magnapetraka relève-nazy zareo zanany. Avoana reo bako bogosy zanaka Rajoelina fa président. Valy mifontriky lombolombony ataony avy eo koa izy. Mbo sakinareo koa ndifidy izy. Fotony anareo kodrabesin-doha mifety. Fa raha fety mangady ovy o Docteur JB. Atsika jiaby zo amizay samby magnoaka. Nefa boka 26. Ino raha nazontsika? Resaka sakafo. Miboaka tselely ny marigny amin'ny raty. Za teto nivolagna anao docteur tsy haiko anao professeur Zely, ministry ny fahasalamagna. Maino anao tsy masaky mivolagna resaka io fagnapoizagna ara-tsakafo io, intoxication io. Za tsy enkinareny ministre ny santé ny volagna. Za tsy enkinareny ministre ny population ny volagna. Olo mitombo maty isan'andro, mitombo maty isan'andro. Rajoelina zay baka milanko igny ary tsy jery anareo. Izy miasa loha aminareo. Izy zao mandiniky hoe ino koa fety ataoko amin'ny vahoaka reto. Agnabadoko vahoaka reto. Zegny agnaty lohan'ny Rajoelina. Fa hoe andezaha raha matrika mitratratsika vahoaka. Tsy miasa loha aminareo. Izy zao nde gnafitra raha hafa koa baka nareo gogo io koa. Anao volagna anao professeur, ministre ny santé. Firy taogno nisy Institut Pasteur amitsika. Ndre andafy fo mbola mampiasa Institut Pasteur. Ke analyse nalefa andafy. Fangala 2 semaines. Analyse tsy nkirigny. Grave koa andafy nandifasanareo analyse. Andafy anao magnano analyse volanko. Izy ataonao marandraigny. Midi farafatarany. 4 heures 5 heures fa azonao résultat. Anao fa stérile fa tranquille. Fa ty zala angala 2 semaines, tsaiko 3 semaines. Analyse nalefa andafy. Tsisy valiny 2 semaines. Andafy eo. Tsy saky antony. Ministre ny santé. Na ino anao tsy mivolagna. Population tsy mivolagna. Fa olo andeha kadalainareo. Hoe fa nalefa andafy. Analyse. Analyse nino loatra. 2 semaines. Tsisy résultat. Na ino atsika taloha. Matoky Institut Pasteur. Azovy tamitsika tsy nagnano analyse tamin'ny Institut Pasteur. Ndre andafy volanko mbola mampiasa Institut Pasteur. Dikan'izegny anareo tsy matoky Institut Pasteur. Taminareo nagnano ino CVO, tsy haiko CVO nareo igny. Tahianareo nagnano izy. Tamin'ny Institut Ratsimamanga. Na ino anareo natoky nagnamboatra CVO. Nandeha zarizarenareo tany Afriky. Namboariny tamin'ny Institut Ratsimamanga. Ny étudiegna tamin'ny Institut Pasteur. Fa niany raha mamona fa zato. Volanko hoe ataoko hoe zato fitambaran'olo jiaby naty. Ke analyse mila lefa andafy. Dikan'izay boka atsika vahoaka kazo matoky docteur an-tanàna ao koa fa docteur atsika ao koa tsy mahay sitrana atsika miambigny docteur araiky baka andafy vazaha. Fotony docteur atsika tsy mahay raky. Ndre ministre en santé atsika fo tsy masaky mivolagna. Ino exactement raha misy. Matoa reo tsy masaky mivolagna complice
raha nataondro io. Ino raha nandalo ta Diego niany marandray. Ohatsy ka zay mahay Diego mahay place volaniko ty, olo jiaby tamy quartier to gagalany fagnahy raha nandalo ta Diego. Marandraigny non matsantsagna teo ny Boandraty. Hitanareo baka amy Dambra io, anareo manonga mandeha croisement Namakia, nareo tsy avy croisement Namakia, nareo baka amy Dambra io na manonga, anareo avy amy tragno vaton'ny syndicat io fiserema tsy haiko fiserema tsy haiko amy tragnon'ny syndicat io. Misy lalagna roe baka io, araiky Manignana lalan-tany, araiky anao mitsaka lalabe io anao magnandrefa. Misy ro manafo coiffeur regny io baka place natao coiffeur, feno manafo coiffeur regny io. Aloha zo anao iboaka Tanamboakaty baka igny place igny amy Fise Mare, anao tsy mandeha lalagna araiky Manignana miboaka amy garage rapide tsy agny, fa anao mitsaka lalabe io magnandrefa igny misy lalan-tany misy coiffeur aby regny. Posy baka ambany agny, baka ambany amporo agny. Nefany le menaka tamy bidon jaune ny volagniny fa hoe hita tagnatin'ny sambo amory igny ny tanany Bana. Baza eo navaly ny Diego. Niany posy feno ny tondra bidon jaune ny menaka io hitany vahoaka ny Diego nagnandrefa amin'io fiserema tsy haiko nino io amy tamisy ro manafo coiffeur. Olo amizay mivolagna misy tany fagnamboarandro zo afindrandro amy bouteille normal. Atsika tsy lany fagnahy. Tsy saky mifanjakagna ny Diego volagna raha zegny fa nisy. Bidon jaune menaka. Donc matoa ny tanàgna tamy Bana toa raha regny. Atsika amizay magnapetraka fagnontaniana hoe pourquoi raha io niboaka nandeha amy coin agny. Dikan'izay ao misy fuite, ao misy kabaro. Igny le mivolaniko tamin'ny voalohany zany koragna teo, misy ny abus de pouvoir ataon'reto mpagnaradia miradioela reto. Zava raha nandalo ta Mavangono, mampalahelo, abus de pouvoir igny raha nandalo ta Mavangono nino. Olo tsisy fandraisana tamy faty nisy tantanàna, fa olo baka ta laborosindreo tagny baka nagnatony fety nodina avy eo iambigny taxi borosindreo ta iambigny tomobile angalareo samboriny poko popopogna ratraratrany mibolonga. Non rango tsy haiko le firme ro to ary garde à vue. Mba magnontany anao za ministre ny sécurité publique, mba mbaraza vahoaka ino man atao hoe garde à vue ary 4 heures de temps olo ataonareo garde à vue. D'après volagna le zalahy igny afangala herignandro araiky hidriky herignandro aroy roa ahodikodinareo popoponareo. Non, zegny ve fitiavanareo vahoaka? Zegny ve sécurité apetrakanareo amy vahoaka? Fotony laborosy amy Mavangono agny agnaty ala tanimboandro olo regny de ataonareo sambodokitra, ro fa nagnaboakanareo preuve, ro fa nagnaboakanareo vidéo, ro fa naboaka taratasy jiaby hoe ro nandeha nagnatony asa ta laborosindreo tagny. Pourquoi ro andisambonareo popoponareo gendarme? Aboko nareo volagnina anareo meloko. Asa to karaha zay vahoaka. Asa to karaha zay vahoaka. Teto zany volagna.
misy magnano abus de pouvoir, misy lelaka miaraka amin'ny fitondranao rajoely. Assalamu alaikum. Amin'ny Ambarobe ao volaniko. Zay empaka kajo tofoko ndraiky député-né ndraiky maire-né ndraiky préfet-né io. Tofoko empaka. Oh fa tsy segnatra ampory. Ambarobe fitondragna ohatry izy segnatra ampory. Ino raha misy Ambarobe? Na za mihitsy teto nagnaboaka le dossier ary mboaboaka ko dossier koa parce que magnano recherche zay. Oh misy étranger fangala taogno araiky magnano guide taratasy gasy nazondro ampiasaindro nefa ny manafilay ranabavy magnano guide io tsy mahazo miasa fa reto polonais reto mampiasa taratasy gasy mahazo miasa. Mba dinia koa zay ministre ny tourisme ailiiliny kiningay préfet ny Ambarobe ro tsaiky ro maraina ro leko afaka maray zegny hoe non madame ministre ny tourisme anao fa botabota na avy teo asa magnano bota plus que ça eky anao fa zany manjary bidon jaune misy vitiny koa. Mba zahafa anareo boka mivolagna hoe fa cerveau nalegna baka ivelany agny nampidiry agnatin'ny gouvernement. Mba mbaraza koa madame ministre ny tourisme andafy ia anao va iniky miasa amy taratasin'olo amy topotany zay raha misy amin'ny Ambarobe. Fa za misy raha ela mbesao aboakako eky koa dossier ziska agnaran'olo io mampiasa ro polonais nagnamia taratasy gasy io amy fanazonay. Za mbola mpanaovagna vacances fa za mody za magnaboaka agnaran'olo mbarako anaro eto zegny ve tany misy fanjakagna zegny. Tany misy lalagna zegny. Azafady zala azafady normal tout à fait d'accord za miaraka amy Macron oui tsy possible agnamezany la France LG passe. Za tsy mivolagna hoe contre, za mivolagna hoe normal. Contre ndraiky normal tsy mira. Tsao koa misy mamadiko volagna ndreny io fo lafinareo vola tsy hita vahoaka sahirana kegnitsakeky io navositry ny la France aminareo io tsika jiaby maty. Masakianao mivolagna ministre ny santé mitsangananao ministre ny population ambarazeny mary question mipetraka an'izy io nagnino tompony anniversaire tsy maty dikan'zegny tsy nihina matoa izy tsy naty tsy nihina fa heny baka raha zegny dikan'zegny anareo amy gouvernement tompony misoma io tompony tsaiky anniversaire io fa aza ripiripigna zay. Za teto nefa nivolagna masaky mivolagna eto ministre na premier ministre mandeha tournée ke mitondra vady mavandy na député na sénateur ke nandeha tournée ke mitondra vady mavandy mboa eto ministre mivolagna zegny
Normal zegny province andehanandreo ro misy deuxième bureau. Normal zegny district andehanandreo ro misy kotratrandreo. Ino amizay raha misy voavolagna, mety voavolagna anao za mihina io fa zay io amy mission tsy nihina boka drako tompony anniversaire, tsy nihina la famille fa le niinvitegna na mpinaniny ripaka aboko anao madame monsieur ministre hoe za ampidirigny aminao fa za tsy anao agnatin'io. Anao ne ministre en santé professeur Zely, tiako Zely le agnaranao to mizelizely karaha anao tompony koa. Anao responsable voalohany amin'io. Aia dans toute Madagascar, izy koa fa Madagasikara jiaby maty olo, maty amy hanigny. Afa lalagna baka hoe naty amy mosary tsy navanga hany fa tiany mihina maty. Aminakazy tsy natiny mosary fa nivonena rô. Tsy bory ane Rajoelina Tatoliara nivolagna hoe miteraka maro izy izy mampahantra firenena. Anao manteraka firy za Rajoelina? Mba firy zanaka anao mba mbarazy aby? Firy moa ny atao hoe maro? Koa fa nandeha roe ovaza pluriel avec S dikan'izay maro. Fa zanakanao firy Rajoelina? Tsy efatra. Dikan'izay anao niteraka maro, agnisan'ny nampahantra Madagasikara anao. Et normal anao niany io mampahantra Madagasikara effectivement parce que anao niteraka maro. Fa tsy vahoaka des années tagny niteraka marika mampahantra ny fangalarana roa ariam-pirenena, ny fagnodikodignana roa fanagnam-bahoaka, volam-bahoaka no mampahantra firenena. Tirena roa vahoaka agnefa impôt, agnefa tsy haiko nino, nefa ny vahoaka mijaly. Atsika jiaby no moaly nahita amaragna koa izy fagnambaragna nataony fikambanam-be ndreto banque reto. Non. Anareo magnano vahoaka bado. Ndray any Amerika tany mandroso be io tsy magnano 20% taux afapatrosoagna vola amy banky. Ndray io Chine agnisan'ny puissant dans le monde tsy mampitrosa vahoaka amy banky ke taux 20%. Za zio andeha anditrosa vola amy banky a Madagasikara io. Ataotsika 1 million. 20% ifeko agnabon'izy za magnapody izy. Ino amizay nakabaka io? Ndray ino? Ndray asa andeha ataoko amle vola nitrosaiko tsy vita. 20%. Vous êtes malade. Zegny anareo mihevitra hoe fa mampiary ny fiarakarena Madagasikara. Dikan'zegny ane ry vahoaka roa magnaboaka anareo fa anareo tsy mila mpagnarivo, nareo mila iofo mandady misarietra pauvre. Ndray Europe aletsika la France. Ndray en France fo koa fa nagnano taux 1 euro français française fa mitretre fa midéclare coûte que coûte ataondreo hevitra ijotsoany taux afan'ny vahoaka mitrosa. En France ne olo jiaby mitrosa. Zegny avian'olo andafy hitanareo mahavita miaigny parce que managna droit ro mitrosa. Ary ro mitrosa taux-ndreo tsara nandeha ny ohatra ny 2 euros. 2 euros. Fa nitsika 20%. Vous êtes zinzin. Zinzin.
Déjà pauvreté fa 80%, andeha ataonareo koa 20% de taux. Mba nino eky vahoaka baka io zala? Zay ne volagna. Mangina fonareo vahoaka. Miareta ovo. Boko kotrabesindreo amin'ny fety. Vonegna avagna atsika rahalatsika nambavintsika zandritsika siditsika, atsika boko kotrabesindreo amin'ny fety. Rosy mandeha amin'ny fety. Avy koa boka rozy io. Le 30 boka commission mixte andivory en France. Resaka îles éparses. Eto koa tsika mitandregny ino koa cinéma-ndry zala. Jusqu'à zao tsika tseniko misy mahay hoe azovy marô agnatin'ny commission mixte ity. Atsika tseniko misy mahay. Io tsy sakindreo ambara. « 30 millions population zala. Olo sagoaga reriky mamono atsika? Non. Non. Ndre atsika fo mandeha mitrosa amin'ny notivy. Maheviko gomero. Matafy vola, matafy pody vola notivy. En banque. Dikan'izay tsy sandrany atsika vahoaka me hoe ino ma banque zegny. Fa otivy edy raha etsika. Zay baka. Dikan'izegny atsika vahoaka kaza mieritreritra ino ma banque zegny. 20%. Vous êtes malade. Nagnino affaire maloto fagnondrananareo tsy haiko volamena, tsy haiko safira, tsy haiko nino bois de rose io. Volanareo tsy ampidirinareo amin'ny banque Madagasikara io. Koa 20% io. Fa volanareo agny ivelany. Vola malotonareo baka agny izy ampisomenareo olo io. Normal atsika magnano le ariary parce que tsika vahoaka magnariary ndraiky vola atsika amizay ariary. Io tsika samy magnariary io. Vola tsy miboaka eky. Atsika zo amizay de angalandreo koa 20% TVA. Bravo. Félicitations Rajoel. Non même compte. Normal. 16 plus 3 non 18. 10 fois 100 non 10 000. Normal non nandeha nagnano taux. Fampindramam-bola amin'ny banque 20%. Ary karena ino iarigna amizegny? Mbambaraza kony. Anao Rasimbelo, ministre du budget finance. Ary karena ino andeha iarigny en 20% TVA taxe andeha takinareo amin'ny vahoaka amin'ny fampitrosagna vola amin'ny banque. Dikan'izegny atsika zo fa commence mitadiava kiraro pira, kiraro tritrinamboa, ndraiky araiky igny gominy komoro. Fa atsika zo fa tsy ho azontsika vangegna koa Nike sy Reebok sy ny 3 bandes Adidas. Oui. Atsika tsy miasa. Atsika tsisy fidiram-bola. Atsika tsy mikarama. Ho maromaro amitsika koa voraka agnatin'ny tragnon'olo. Ho atsika zay mikarama tragno. Ho maromaro koa no voakarama, avoaroaka. Fotony tsisy tany mitrosatsika boka. Ndre velo tegna atsika fo potegny. Mivarotra ela atsika ry potegny. Or sasany mandika lalagna mivarotra. Tsy saky potegny. Tany tsy tokony hivarotana. Non, ambela parce que nagnamia tomobily. Nagnamia sisiky. Mahazo mivarotra. Tany tsy tokony hivarotana. Atsika tsy lany fagna. Za volaniko, zay amin'ny MRFM zay fa tsy gaga. Fa koa fitondragna ty, Congo mantsiny roa io, Dracula roa io, samby mina lion'olo. Fa Congo mantsy minagna roe le maty, hoan'ny olombelo hoan'ny kokodorno. Oui. Eto za mitodika amitsika vahoaka ny Diego. Tandrema. Menaka. Matoa raha io niboaka, hitany pokon'olo.
nandalo amin'ny damba reny avy amin'ny fiseme raha io nagnandrefa tandrematsika Diego ho avy eo menaka io. Eto za mitodika amin'ny DG ny ino mpagnano menaka Tamatavy ITA tsy haiko HITA anao ne zalahy namosa tegna tsy nagnontaniako teo koa ny tsinky nisy volagna koragna hoe menaka ny HITA io hoe anao ny boaka dikan'izay baka namosa tegna baka anao DG ny raffinerie ny huile végétale Tamatavy namosa tegna baka anao. Mazava ho azy ino amizay raha ataondreo zio parce que fa tsy azondreo fa oaka hividy menaka amin'ny vraky ataondreo mise en bouteille i menaka mamono io baka atao hoe fa menaka baka ivelany aza mihina de l'huile ozy aminareo koa fa vangahena vondraka ataova ro mazava anao boko mazy de l'huile hely fo fa miala tsenika tsika mikabaka misy kolera zay boka nataonay zay mbo hely hoe kabaka tsy amin'ny kolera eo zay mbo hely tsisy tsara ny santé anao mihina ro mazava zay taloha koa ny tarimin'ny dadinay du lundi vendredi samedi zay mihina ro mazava dimanche fo ndraikindraiky dimanche zegny zay mihina zanaka miambigny ritritry mihina saosiny akoho fa koa lundi vendredi ny samedi zay mihina ro mazava zay gaiara fo. Voilà, merci aminao ina sy lafatra zegny lafatra nino lafatra poison ke atsika mifaritra varitra na diana na sava tandremay ho avy amitsika agny zegny matoa menaka igny niboaka quelque part na avy amin'ny tanambokatra o raha ka justement baka frère io ne tsy vitany menaka atsika jiaby mandinia baka zay eto amin'ny MRFM tsary tsy nampitandrina anareo ny volagna zay teto tamin'ny varitsindro vary afarinareo io aza mihina io anareo hoe tandremanareo varitsindro tsy haiko famino tsy haiko patitsindro tsy haiko nino hoe atsika jiaby samy mandinia baka miala Tamatavy anao vatategna anao miundrana sambo anao baka Tamatavy mandeana Majunga baka karakory ataonao agnabony sambo igny azony tsikony ranomasy anao avy Majunga regninao masimasy karaha misy fasiky tsikony ranomasy igny any sira zy za fa tomobile ahondrana karakory ataony tomobile ahondrana ndray baka Tamatavy eo mandeha amin'ny Diego io koa tsy sarom-banao rano robaka carrosserie peinture jiaby rava acide ne ranomasina hoe ke imagine magnafitra vary rajoely aka tsy haiko Pakistan tsy haiko Chine tsy haiko aia même zo agnaty lakaly io tsy maintsy azony fofoko ny ranomasy tsiko tsy hely lalagna firy jour firy semaine firy mois vary miala baka an-tanangalany rajoely izay mandra-paviany amin'ny porte Tamatavy momoko ny sira edy izy tsiko tsy hely lalagna izy avy Tamatavy
midoko agnatiny magasin de stock. Magasin de stock ny Tamatavy io amporo io mbola tsy trofiny ranomasiny koa izy. Firy jour izy midoko. Izy boko ndeha ataondreo vary tsinjo, vary fameno, tosika tsy akonino. Dikan'izay atsika mihina, atsika zao le tegna le volagnitsika hoe mihina tsy fihinana igny. Fa atsika tsy mety misy jery. Tanareo nisy publication zay naboakako tao. Tegna tiako système-ny agny. Izy mivangana vondraka. Nataony ritry, menaka ny raha igny fo ny sauteny ndraiky sosotinany izy nihina. Alhamdulillah. Izy tere. Magnamboara menaka atsika avako. Vanio zegny raha tsy jaligna amintsika Madagasikara. Magnamboara menaka. Fa koa menaka vandivandindroa io. Anareo mamono olo fitondragna tianareo tsy tianareo, nareo mpamono olo. Vous êtes des assassins. Zava io raha misy. Mise en bouteille. Daty amin'ny bouteille soloandro. Même patipaty tsy ako polo, tsy ako nino, zava daty aminany soloandro. Kiromaso reo ne magnano izy. Normal ny any Rajoelina mampilahatra kiromaso amin'ny 26 juin parce que complice ndraiky izy. Logique. Atsika zao fa dobo-trosan'ny pétrolier amin'ny Jirama. Na avy koa bis hybride andi trosa ino koa ro. Atsika vahoaka koa ndegna efa trosan'ny carburant bis io. Atsika misy fo. Atsika tsara marigny. Tegna tsara atsika. Zegny amaragna koa izy ry vahoaka malagasy. Navitatsika nandiniky, navitatsika nangala ondraha, ary navitatsika magnamboatra jeritsika hialatsika amin'ity raha tsy manjary ataon'ny fitondragna ty fa tsika ho ripatindroa araiky. Ro koa mivolagna aminareo hoe io tsy menaka zay fa ino raha ataonareo? Ro ny zara vilagny taminareo. Aminareo association, zara vilagny ro taminareo. Bon, i menaka volagnindreo fa tsy mamono, aleva menaka io andokisa. Ataova hitaboky ta-pirenena. Le menaka volagnindreo tsy mamono io. Alokisa. Boko aseva mihina miaraka amin'ny marobe io ro. Zatsika ro koa ihina baka. Ro koa tsy ihina dikan'izay mary. Na i ministry ny fahasalamagna tsy mihina. Magnino ministry ny population tsy mihina. Ary na ino le tompony fety tsy nihina. Hoainy zandrilahy Dukerve, izy nihina. Izy tsy nihina. Izy koa izy nihina, izy rebaka. Fa to izy tsy nihina, tsy rebaka. Ora, magnano velomantsika jiaby, amagnaraka koa tompoko lasy tompoko vavy.